Haji Dais, Timbalan Pengarah Kanan Jakim Negeri Sabah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat berpuasa. Sama-sama. Hari ini hari yang masuk hari yang ke-6 kita berpuasa ya Iya, Ustaz ya. 6 Ramadan 1406 Hijrah. Baik, sebut pasal Ramadan dan atas ini tajuk kita ada kaitan dengan Ramadan Ustaz ya. iya ya. Ramadan bulan tarbiyah ataupun pendidikan. Ini barangkali sebelum bercakap lebih lanjut lagi mengenai Ramadan bulan tarbiyah ni, mungkin Ustaz boleh jelaskan kita maksud Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Hari ini kita masuk ke hari yang ke-6 Ramadan. Yang tentunya bagi orang-orang yang meraihkan Ramadan ini merupakan salah satu kebahagiaan bagi mereka, sebab Ramadan adalah merupakan bulan yang penuh dengan keberkatan, bulan yang penuh dengan maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk mukadimahnya, Ramadan itu adalah merupakan salah satu kata yang diambil daripada bahasa Arabnya yang bermaksud Ramadan itu adalah panas. Dan kalau kita lihat daripada suku kata panas ini, memang bertepatlah, amat bertepatan sekali dengan apa yang dilakukan dalam bulan Ramadan ini, yaitu ibadah puasa yang kita lakukan itu adalah merupakan pelebur kepada dosa-dosa yang telah kita lakukan, yang boleh diistilahkan dengan panasnya Ramadan itu akan meleburkan dosa-dosa yang telah dilakukan oleh setiap orang-orang Muslim. Di samping itu, selain daripada sebagai pelebur kepada dosa, Ramadan juga merupakan pembakar kepada toksit badan. Sebab itu kalau orang yang mengikuti puasa itu dengan sebaik mungkin, insya-Allah ujung Ramadan badannya akan sehat. Maka itu sesuailah Nabi menyebutkan bahawa berpuasa itu adalah sihat. Sumu tasiho. Jadi orang yang berpuasa itu dia akan jadi sehat. Kenapa? Sebab barangkali proses pembakaran kalori dan sebagainya dalam badan itu berlaku dalam bulan Ramadan. Itu satu. Yang keduanya, apabila kita berbicara tentang Ramadan, Ramadan adalah merupakan bulan yang penuh dengan keberkatan. Sebab dalam bulan Ramadan itu Allah sebut Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Di mana Ramadan itu adalah merupakan bulan yang Allah turunkan Al-Qur'an. Yang mana Al-Qur'an itu diturunkan tentunya ada tujuan, yaitu sebagai satu pembeda dan juga sebagai petunjuk dan pembeda kepada orang-orang mukmin dalam melakukan aktiviti harian dalam kehidupan ini. Sebab Al-Quran merupakan salah satu panduan yang utama di dalam agama kita Islam. Dan tentunya Ramadan adalah merupakan bulan yang amat penuh dengan keberkatan, sebab Al-Quran diturunkan. Yang keduanya, Ramadan juga selain daripada Al-Quran diturunkan sebagai petunjuk kepada manusia, dalam ayat Al-Quran juga disebutkan bahawa dalam Ramadan itu umat Islam diwajibkan berpuasa. Seperti mana firman Allah dalam suratul Baqarah ayat 183, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa seperti mana yang telah diwajibkan ke atas orang-orang terdahulu, moga-moga kamu menjadi orang yang bertakwa. La'allakum tattaqun. Jadi apabila kita berbicara tentang la'allakum tattaqun itu, syaratnya ialah melaksanakan puasa dalam bulan Ramadan. Dan tentunya puasa dalam bulan Ramadan itu dilakukan bukan semua orang boleh melakukan. So syarat utama dia ialah ya ayyuhalladzina amanu, orang-orang yang beriman. Kalau orang yang beriman sepenuhnya, dia akan mampu melaksanakan ibadah puasa dengan sebaiknya. So itu nak melakukan ibadah puasa itu syarat utamanya ialah pastinya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang selanjutnya, Ramadan juga merupakan bulan yang sesuai dengan tajuk yang kita bincang pada pagi ini, ialah tarbiyah. Ramadan adalah merupakan bulan pendidikan. Mendidik kita sebagai seorang muslim, sebagai seorang mukmin, sebagai seorang Islam dalam semua aspek kehidupan. Dari segi disiplinnya, amanahnya,
dari segi ketaatannya, dari segi syukurnya. Dan di dalam bulan Ramadan kita amat-amat dididik dan ditarbiyah bagaimana kita nak menjadi manusia yang amanah dengan ibadah puasa itu. Bagaimana kita nak menjadi orang yang berdisiplin dalam puasa itu. Dan bagaimana kita dididik menjadi orang yang taat pada Allah dengan melakukan ibadah puasa. Dan bagaimana kita dididik menjadi orang yang bersyukur di atas puasa yang kita buat. Dan yang paling penting, Ramadan adalah merupakan bulan tarbiyah, mendidik manusia menjadi manusia yang sabar. Baik Ustaz, bagaimana amalan di bulan Ramadan ini dapat mendidik kesabaran, terutama ketika menghadapi musibah alam seperti gempa-gempa bumi yang berlaku di Sabah ini? Pertamanya barangkali kesempatan saya mengucapkan istilah takziah dan simpati ya, kepada saudara-saudara kita yang terlibat dengan musibah di manapun, khususnya di Ranau, di kota Belud yang terlibat dengan gempa yang lepas. Tapi bagi kita sebagai seorang muslim yang beriman kepada Allah, apa yang berlaku ini dia bukan satu musibah yang sebenarnya. Tapi ini merupakan salah satu ujian yang Allah nak paparkan kepada manusia, khususnya orang-orang Islam, supaya sentiasa berfikir bahwa Allah itu maha berkuasa, Allah itu maha segalanya. Sebab manusia selalu hanya merancang, tetapi Allah yang menentukan. Dan begitu juga barangkali kalau kita kaitkan dengan fenomena yang berlaku di Kinabalu ataupun di Ranau. Ramai pakar-pakar menjangka bahawa Gunung Kinabalu ini tidak akan aktif. Tapi ternyata atas kuasa Allah, Allah tunjukkan bahawa Allah maha berkuasa. Maka dalam kesempatan bulan Ramadan yang mulia ini, amat bertepatanlah bagi kita barangkali untuk melihat sejauh mana Ramadan itu atau puasa itu memberi satu nilai kesabaran yang besar, khususnya kepada saudara-saudara kita yang terlibat dengan musibah ini, untuk mereka bagaimana mereka menerima keadaan dalam keadaan yang sabar. Sebab Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam Al-Qur'an dalam surah Al-Baqarah ayat 153, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Innallaha ma'as-sabirin. Allah sebut dalam ayat ini ialah, wahai orang-orang yang beriman, jadikanlah solat dan sabar kamu sebagai satu senjata dalam kehidupan, sebagai satu kekuatan dalam kehidupan. Dan sesungguhnya Allah kata, orang-orang yang sabar itu adalah orang-orang yang istimewa, orang-orang yang terbaik. Dan dilanjutkan dalam ayat yang seterusnya, adalah وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون. Dalam ayat yang selanjutnya Allah gambarkan lagi kesabaran itu kepada siapa? Yaitu kepada orang-orang yang diuji oleh Allah dengan perasaan takut. Puan, barangkali kalau kita lihat sehari dua yang lepas ataupun dalam waktu-waktu itu, serasa kita dalam sentiasa ketakutan. Ketakutan. Bahkan tengah-tengah tidur kita terjaga. Bukan sakat terjaga, bah terkejut. Tak cukup terkejut. Pada waktu itu kita terpinga-pinga apa yang berlaku. Ini yang dikatakan oleh Allah dalam ayat ini, bahwa kami uji kamu dengan perasaan takut. Tak cukup dengan itu. Allah kata juga kami uji kamu dengan kelaparan, kehilangan harta benda, bahkan kehilangan nyawa, dan kehilangan tumbuh-tumbuhan. Dan semua itu, kata Allah, adalah merupakan ujian untuk kita melihat bagaimana fenomena alam itu ataupun apa yang berlaku dalam dunia kita sekarang ini, adalah untuk kita melihat sejauh mana kesabaran kita menerima keadaan ini. Sebab kalau orang yang tidak sabar, dia akan melata. Orang yang tidak boleh menerima keadaan ini, dia akan merungut. Bahkan tidak mustahil dia boleh kecewa dengan keadaan. Dan apabila kecewa dengan keadaan ini, melewatkan hukum tauhid. Maka itu apabila kita ada sifat kesabaran, khususnya dalam bulan Ramadan ini, itu merupakan satu kekuatan yang besar. Maka itu Allah lanjutkan ayat ini, apabila kita mendapat musibah yang seumpama ini, Allah anjurkan, Allah ingatkan supaya kita menerima dengan hati yang terbuka, dengan kalimat Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Setiap apa yang berlaku dalam dunia ini ataupun dalam siapapun dalam masyarakat ini adalah merupakan salah satu ketentuan Allah. Dan tentunya Allah berhak untuk mengambilnya, dan Allah berhak untuk menjadikan sebagai satu kekuatan kepada
manusia. Sesungguhnya Ustaz memang selama Ramadan ni memang benar bulan tarbiyah yang sentiasa mengajak kita sentiasa bersabar ke arah yang kebaikan, Ustaz. Ya, ya. Dan kepada anda yang mungkin baru saja bersama kami, bersama Suhani dan yang berbagi Ustaz Nurjudin Haji Dais di bawah pengarahkanan Jakil Lebih Sabah, terus mengajak anda mengikuti segmen Jasa Radio ini. Kita akan bercakap lebih lanjut lagi mengenai Ramadan, bulan tarbiyah selepas ini.